Dicen que una vez existió una ciudadela tan colosal, que su sombra se extendía sobre los valles durante días. Una fortaleza construida por manos humanas, pero abandonada tras una guerra tan sangrienta que el vencedor era un recuerdo borrado por la sangre. Tantos fueron los muertos, que el viento, al golpear sus murallas, producía un gemido, un lamento eterno. Durante siglos, permaneció en silencio. Vacía. Hasta que un hombre sin nombre, cruzó sus puertas. Nadie lo vio llegar. Pero desde esa misma noche, las campanas rotas comenzaron a repicar por sí solas en la oscuridad. Al principio, los aldeanos de los pueblos cercanos solo hablaban de luces. Pequeñas llamas que danzaban entre las ruinas como velas llevadas en una procesión fúnebre. Algunos decían que eran espíritus, atrapados repitiendo sus últimos momentos. Pero los monjes, con la voz temblorosa, aseguraban que no eran almas en pena. Eran presencias. Sombras hambrientas, buscando desesperadamente un cuerpo donde volver a sentir el peso de la carne. Nadie les hizo caso. Hasta que el hambre llegó a los pueblos. No era un hambre normal, la comida se pudría al instante. El grano se llenaba de gusanos antes de ser horneado. Y el agua olía a sangre metálica. La desesperación llevó a los campesinos a morder la tierra seca. Y algunos hombres, en su locura, llegaron a arrancarse pedazos de su propio brazo, solo para sobrevivir un día más. Fue entonces, cuando el cielo se partió en dos. Un sonido, como el retumbar de 1000 estómagos vacíos, estremeció la tierra. Y desde el corazón mismo de la ciudadela, se alzó algo. Un cuerpo amorfo, sin forma definida, pero con un hambre infinita. Era más grande que las montañas. Más antiguo que el miedo mismo. Los sacerdotes lo llamaron el avatar del hambre. Nadie supo si era una deidad, un demonio o simplemente un castigo. Su carne se descomponía y se regeneraba al mismo tiempo, y de su piel goteaba un líquido negro y espeso que, al caer sobre los cadáveres, les devolvía una horrible chispa de vida. De sus innumerables ojos emanaba una luz enfermiza, y donde esa luz tocaba, los muertos, comenzaban a respirar. Al principio fueron unos pocos. Luego, cientos. Después, una marea. Miles de zombis surgieron del polvo, deambulando sin rumbo, hasta que el olor de la carne viva los guió. Y entonces, corrieron. El castillo del rey resistió 3 días. 3 largos días de gritos, fuego y acero. Los soldados arrojaban aceite hirviendo desde las almenas. Pero no había suficientes flechas para detenerlos. Los muertos trepaban unos sobre otros, formando escaleras vivientes y retorcidas. Las catapultas lanzaban cuerpos que, al estrellarse contra las torres, se reincorporaban entre risas sin rostro. El sonido de las trompetas de guerra fue ahogado por el crujir de huesos y el rugido constante del hambre. Los caballeros de élite, con sus armaduras y acero bendito, lucharon con honor. Cortaban a 10, a 20, a 30 enemigos, pero cada golpe los salpicaba con esa sangre negra que los consumía por dentro. Y cuando uno caía, se levantaba. Y se volvía contra su propio compañero. Los magos del reino invocaron fuego celestial y relámpagos purificadores, pero el aire se volvió espeso y pesado. Su magia, se pudrió en sus propias bocas. Parecía que la tierra misma había jurado lealtad al hambre. El último día, un silencio antinatural cubrió el reino. Los pocos supervivientes escondidos entre los escombros juraron que el sol nunca llegó a salir. Solo una luz grisácea y mortecina, como un amanecer perpetuo. En el horizonte, el avatar del hambre seguía avanzando, devorándose a sí mismo para seguir creciendo. Sus alas, rotas y grotescas, tapaban el cielo. Y bajo él, millones de zombis marchaban al unísono, al ritmo de sus latidos. Comieron la tierra, bebieron la lluvia, y ahora comerán el cielo y del hombre sin nombre, del brujo que comenzó todo, nadie volvió a saber. Algunos creen que se arrodilló ante su dios y fue devorado, encontrando así la paz. Otros, que nunca existió, y que solo fue la encarnación de la hambruna humana. Pero los viajeros que se aventuran cerca de aquellas montañas malditas juran haberlo visto. Una silueta delgada y oscura, observando el valle yermo, con una sonrisa en los labios. Y cuando el viento sopla con suficiente fuerza, se puede escuchar una voz, áspera y seca, que susurra en la oscuridad. El hambre no termina, solo cambia de boca.